kada je Sveti Sava došao na ovo mesto, ovdje se nalazilo jedno crkvište, mala crkvica i ovo je bilo zapustelo. Dakle, ovdje je živeo monah koji se zvao Georgios Hilandarios. Bio je Grk i veoma je bio srećan, blagoslovio dolazak Svetog Save. Znate, vrlo je važno kod nas u narodu kada nešto dobijemo, kada nešto kupimo, da imamo blagoslov čoveka koji je tu živeo. Dakle, a Sveti Sava kao mudar Srbin i naš rodonačelnik u znak zahvalnosti tom čoveku, tom monahu, dao je ime manastiru Hilandar. Vrlo je važno da kažemo još jednu stvar, da je Hilandar samo deo Svete Gore. Često naši ljudi Hilandar dožive samo kao Svetu Goru. Ne, Sveta Gora je monaška republika. Dakle, autonomna teritorija u okviru Republike Grčke. Ona je monaška republika koja ima 20 manastira, 17 grčkih i 3 slovenska. Znači, ruski Pantelejmon, bugarski Zograf i srpski manastir Hilandar.